107 ar tri adnod cyntaf. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac mae ei gariad hyd byth. Fel yna dywedyd y rhai a waredwyd gan yr arglwydd, y rhai a waredodd ef o lawr geiliau. A'i cynnyll ynghyd o'r bledydd, o'r dwyrain, o'r gorllewin, o'r gogledd, a'r de. Nawn ni parhau i addoli troi at yr emyn cyntaf sydd ar y sgrin. Clodydd anfeidrol sydd i Iesu Gwyw, fy iwr fy rhan fy mara bywiol yw. Ynddo fy byw ac arno rho fy mhwys. Gwaredu na rhag distryw angau dwys ac yn blaen. Oedd y syniad yn dod o Efengyl Marc, pennod 6 ac adnod 1 i 6. Marc, pennod 6 ac adnod 1 i 6. Aeth oddi yno a daeth i fro i febyd, a'i ddisgyblion yn ei ganio. A phan ddaeth y safodd, dechreuodd ddysgu yn y synagog. Roedd llawer yn syni wrth wrando ac meddent, o ble cafodd hwn y pethau hyn? A beth yw doethineb ar oed i hwn? A'r fath weithredoedd nerthol sy'n cael ei gwneud trwyddo ef. Onid hwn yw'r Sair, mab Mair a brawd Iago a Joses a Judas a Simon. Ac onid yw ei chwiorydd yma gyda ni? Roedd ef yn peri tramgwydd iddi. Meddai Iesu wrthynt, nid yw proffwyd heb anrhydedd, ond yn ei fro ei hun, ac ymlith ei geraint ac yn ei gartref. Ac ni allai wneud unrhyw wyrth yno,
ond troi ei ddwylo ar ychydig gleifion a'i hychau. Rhyfeddodd at ei anghrediniaeth. Amen. Gadewch chi gyd troi at yw mynghyri. Ein tad, ni ddiolch i ti unwaith eto bod ni'n gallu cael y braint o ddod o dy flan di i addoli fel hyn, ac i galw at enw di fel dad heno. A ni'n diolch bod ni'n gallu gwneud hynny hefyd mewn rhyddid. Ni'n diolch mawr bod ti wedi gweld y ddau i danfon y fab i'r byd fel ni wedi cofio nawr dros y Nadolig, i achub pechadyddiad fel ni. Ni'n gweddio o dad i dysbryd glan gyffwrdd a chlongau am y ddyddiau'n glad. Ni'n byw mewn gwlad sydd yn syndicol iawn, ac ni'n cael yn dylanwadu yn hawdd iawn gyda'r blygyrfryd yma. Felly ni'n gofyn i ti agor y colonnau ddiw a dangos mai dim ond wrth newid calon a meddwl dyn mae gwella yn gymdeithas ni. Ni'n diolch ti am dy air sanctaidd ond y Beibl, ond fod ti wedi rhoi ei ni mwyn i ni dod i dynafod i well. A ni'n gofyn i ti fadde ni bod ni yn ysgryso yn cyfrifoldeb ni i ddarllen e'n rhywlew. Ni'n diolch o fod ti wedi tysydio tuag at pechadyddiad. A ni'n gweddio rhyw fod ydy'n helpu ni'n gweld beth yw'n sad ni o dy flaen di fel pechadyddiad. A ni'n gweddio i ti ddangos i ni'n coronau ni a i sylweddoli mae ti'n unig sy'n gallu dod a daioni yn bywydau ni ydw. Bod ni wedi cael yn achub gan dy fab fi, mae'n colonnau ni gallu bod dal yn oered iawn ac yn galed iawn tuag at y ti ydw. Felly ni'n cydnabod yn gwedigion ni ydw, dy flaen ni, bod ni ddim mor ffyddlon o dylen ni fod. Ni wedi clywed bore yma ddew am pwysigrwydd o gwneud y dewisiadau cywir i ddewis ffordd bywyd ym mhob beth. Helpa ni o ddew i bwyso arno ti yn y penderfyniadau sy'n mynd i ddod ar ein rhan ni yn ystod y flwyddyn yma ddew. Penderfyniadau bach a penderfyniadau mawr. Ni'n cydnabod hefyd ddew mae pobl sydd ddim mor ifedd i ni a dylen ni fod hefyd. A ni'n gweddio ddew fod ni'n helpu ni ddew i fod yn ifedd y dair di. Nid bod ni'n dweud y pethau iawn ac yn gwneud y synnau iawn ddew, o bod ni yn byw yn bywyd yn ystod yr wythnos fel dy bobl di ddew, fel pobl sydd yn credu dair di, a bod y dylanwad dair di i weld ar yn bywydau ni. Mae dyweision di angen y gweddio ni hefyd heddiw ddew. Prin iawn yw'r gweision yn y gwlad yma ddew sydd yn dal yn glynu wrth dair di. Felly ni angweddio ddew bod nhw yn cael y doethineb ddew a cael y geiriau iawn i ddweud wrth yn ein capelu ni a draws y wlad. A ni'n diolch o ddew fod ti'r un peth heddi a yr hyn i ni darllen yn yr Hyd Testament ddew, yr un Duw ac roedd y ti Abraham, Jacob o Moses. Ni'n cyflwyno yn brodyr y chwiorydd ni hefyd ar draws y byd, a ni'n clywed lot yn ddiweddar ddew am Cristnogion mewn gwledydd eraill sydd yn goffod wneud lan a creu glondeb o ddew. Ni'n gweddio bydde di yn cysuro nhw, bydde di yn agos at nhw ac yn gwneud nhw'n ymwybodol dy fod ti gyda nhw'n bob beth yn bob sefyllfa. A ni'n gweddio dros y Cristnogion hynny sydd yn y dwrnod canol a sy'n byw mewn sefyllfa bregus iawn ar hyn o bryd. Ni'n cyflwyno plant a bobl ifanc yn gwlad ni ydw. Ni'n sylweddoli bod e'n wlad gwahanol iawn falle i'r byd i ni wedi tyfu lan yno fe. Ni'n gweddio bod wedi yn agor i llygyd nhw o ddew a colonnau nhw i dyfengyl di. A fel bod nhw'n gallu gweld taw Cristnogaeth yw'r unig ateb i'w bywydau ac i'w problemau nhw. Ac ni'n wedi darllen hyn o barod ddew a bod yr Iesu wedi rhyfeddu at yr anrhydiniaeth y pobl oedd o'i gwmpas e. Ac ni'n gallu gweld yr anrhydiniaeth yna yn glir iawn ac yn amlwg iawn yn y gwlad ni heddi. Felly ni'n gweddio fydd ysbryd i yn gweithio yng Nghymru heddi. Ac ar meddwl am
yr ardal yma hefyd yn Llwynhendy, fi'n wedi yn defnyddio y tabernacl, defnyddio'r eglwys yma i dylanwadu ar yr ardal yn mewn yn Lerwyn. Ac yn gweddio fydd dair di yn cael effaith ar bobl, fydd y fad di yn dod yn real iawn i bobl yn pentre bach ni fan hyn, a yn tre bach ni. Felly ni'n cyflwyno'r holl pethau yma i ddiddwylo fi hyn, ac i gweddio pob beth yn enw dy fad Iesu Grist. Amen. Dyma ni bwrhaid i addoli droi at yr ail lenyn sydd ar y sgrin. Dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i gwella'n rwydd. Rhyfeddol yw'r trigaredd am galwodd fel yr rwydd. Mae dwylo ddylai'n gwrthod a'r llwyfau sy'n gwahodd, dan gysgod croes yr Iesu, mae fenaid wrth ei fwrdd ac yn blaen. Diolch yn fawr i Geraint arwain yr oedfa, fel fi'n ddyledus iawn hefyd i David arwain yr oedfa bore yma am y rhannau arweiniol. Ac i ni'n troi ein sylw heno at darna ddyllenodd Geraint, darn byr hwnnw, y nesyn bach na, o Iesu yn Nazareth. Iesu yn Nazareth. Ac dibyn y stori yma mewn ffordd yw i ni holi ein gilydd sut mae'n nabod Iesu. Sut i ni'n dod i nabod yr arglwydd Iesu. Sut i ni'n dod i wybod pwy yw Iesu.
Nawr, fan hyn, fel eich chi'n gallu gweld, fel eich chi wedi clywed, mae Iesu yn mynd adre. Ac mae'n mynd gytre, siwr o fod, yn rhywbeth hapus i fod. Chi'n gallu meddwl am Gwyneth Glyn yn canu y sinman yn debyg i Adra, neu chi'n gallu meddwl am Teba Piws, i ni, sy'n o rhyw gyfnod arbennig, yn mynd nôl i Flaenau Ffestiniog, enghraifft. Ac y syniad o fynd gatre, nôl i'ch fro eich mebyd, nôl i'ch man genedigol, ddim cweit fel la gyda Iesu, yn rhywbeth hapus i fod. Wel, dyna y sentiment, beth bynnag. Dwi ddim yn troi mas fel la bob tro, a dwi ddim yn troi mas fel la fan hyn. Oedd hi ddim yn brofiad hapus fel y cyfryw i'r arglwydd Iesu. Nawr, tan y pwynt yma, oedd Iesu wedi bod yn dysgu yn Galilea, sy'n o gwmpas y llyn gyda Capernaum fel ei brif fan. Felly, oedd y lle Nazareth yma, le cafodd ei fagu, fel i ni gallu gweld yn Nazareth rhyw 25 milltir i ffwrdd o Capernaum, o le oedd hi wedi bod yn gweinidogaethu mor belled. Dyma'r ail tro i Iesu fynd nôl i Nazareth. Y tro cyntaf yn cael ei gofnodi yn Luc 4. Chi'n cofio bod e'n mynd i'r synagog, ac mae'n darllen allan o'r lyfr Eseia, ond mae'r bobl fyna yn mynd yn grac ac yn ceisio i ladd e. Felly, dyma'r ail dro i'r arglwydd Iesu fynd nôl. Ac dyw hwn ddim yn brofiad da o gwbl. Nawr, yn y ffordd mae Marc yn cofnodi digwyddiadau, a beth ni wedi cael mor belled yn y Fengil Marc, oedd Iesu wedi profi cryn lwyddiant yn ei weinidogaeth mor belled. Sym angen ond i chi edrych yn y benod flaenorol, i chi gael gweld faint o lwyddiant oedd yr arglwydd Iesu wedi cael yn ei weinidogaeth. Ac nes ymlaen yn y benod hon, a nes ymlaen eto, i ni gweld cryn lwyddiant eto. Yn y benod flaenorol, ni'n gweld grymoedd dŵr y gwynt, cyffraeliaid, yn ei fyddhau iechyd a marwolaeth yn ildio i awdurdod Iesu. A mae'n dod i Nazareth. A mae'r digwyddiad hwn fel rhyw fath o reality check. A mae'n dangos, yn dwe, hyd yn oed i'r arglwydd, mae yna bethau yn mynd yn wahanol efallai byddwn ni'n disgwyl. Mae hyn yn rhyw fath o reality check mewn ffordd ar ei weinidogaeth e. Ar y dechrau, ys gwrs, ni'n cael gwahoddiad. Mae'n cael gwahoddiad i ddysgu yn y synagog. Ac mae arwydd y ffaith bod i cael fath o wahoddiad i siarad yn y synagog yn arwydd y wellus da. A bydden nhw byth wedi cynnig y fath wahoddiad, ond i'n bai bod Iesu yn berson nodedig, yn berson o bwys, yn berson o'n nhw wedi clywed amdano fe. Ond mae'n ddiddorol yn yr hanesydd sydd gyda ni yn Marc, bod Marc ddim yn cofnodi beth wedodd Iesu, beth mae Marc yn ei gyfnodi, beth mae Marc yn sôn amdano fe, yw ymateb y bobl iddo fe. A dyna beth sydd gyda ni dan sylw heno. Ymateb y bobl i'r arglwydd Iesu. Nawr, i bobl Nazareth, Iesu yw'r boi lleol. Ac maen nhw'n defnyddio dulliau arferol o nabod rhywun lleol. Naill ai yn ôl beth mae'n wneud, neu pwy yw dylwydd e, pwy yw berthnasau e, fe. Yn achos hyn, maen nhw'n defnyddio ddau. Fe yw'r sair, fe yw mab Mair, brawd Iago, brawd Joseph, Judas a Simon, a hefyd i chwiorydd. A chi'n sylwi, ys neb yn sôn am Joseph. Neb fan hyn yn sôn am Joseph. Ac mae'n debyg, siwr o fod, bod Joseph erbyn hyn wedi marw. Mae yna gofnod, sef mae'n adnod yn penod 3. Chi'n cofio penod 3, 31, le mae mam Iesu a'i frodyr yn sefyll tu allan le oedd Iesu yn siarad, i fam a'i frodyr yn unig. Ac yn cofio ymateb Iesu
i hynny, sef pwy yw fy mam, pwy yw fy mrodyr. So mae hyn yn awgrymu, siŵr o fod, bod Joseph wedi marw erbyn hyn. Mae rai sylwebwyr yn mynd yn bellach. Maen nhw'n sôn am y ffaith taw cyfeiriad at Mair, efallai bod hynny yn sarhaus. Y ffaith bod yn fab i ryw fenyw, yn lle fab i enwi y dyn, fab i Joseph, a rhyw fath o sarhad yn y gymdeithas yna. Mae rai pobl hefyd yn meddwl efallai bod y cyfeiriad at y fe fel sair yn rhyw fath o sarhad. A bosib iawn. Rai pobl eraill, chi'n wastad yn cael hyn gyda esboniadau, yn nodi falle bod y alwedigaeth o fod yn sair yn alwedigaeth anwyddeddus. Oedd y deml ar y pryd yn ddibynnol iawn ar waith sairi, enghraifft. Beth bynnag. Mae'n dillo i nabod yn debyg iawn y math o ddill byddwn ni'n defnyddio. Jones y Llath, Evans y Glo, Davies Tabernacle, Dau Byn, pobl fel la, chi'n gyd eich enghreiffau, fi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd a defnyddio hyn fan hyn yn Llwynendi, neu'n Llanelli, neu i ni yn Gosainon, Penrewl yn defnyddio pethau tebyg. Debyg iawn, sy'n byd newydd dan yr hael, maen nhw'n defnyddio'r un dillau a byddwn ni'n defnyddio erbyn hyn. Braw Dafydd, Mab Sion, Chwaer Gwen, neu yn ôl galwedigaeth. Dyma siwt o bobl ni'n nabod e. Felly, maen nhw'n ei nabod ac yn ei leoli fe yn unig o fewn yr adnabyddiaeth oedd gyda nhw fel rhan o'r gymuned fach honno. Maen nhw'n ei leoli fe yn ôl yr adnabyddiaeth, yn ôl y wybodaeth gyfun fach oedd gyda nhw ar y pryd. A hynny sy'n lliwio i barn yn y pendraw. A wybodaeth na, yr adnabyddiaeth gil, y wybodaeth fach na. Adnabyddiaeth yn ôl y cynawd. Felly, y ffordd fi'n gweld pethau heno, ac oedd rhywun bore yma wedi tynnu sylw at y ffaith bod Roses yn odli gyda Moses. So, da iawn, yna fi ddim gwaith pwy nath hwnna ar ôl y bregaeth bore yma. Ond mae gyda fi 4 pen sy'n odli fel mae'n digwydd. Mae yna ddechrau y ddawel, mae yna elyniaeth gynyddol, mae yna wrthodiad afresybol, a mae yna wiredwr rhyfeddol. So, diolch beth am y odliadur ar-lein, le chi'n gallu mynd ag odli gyda ol. Mae ol yn handi ar gyfer odli, fel chi'n gwybod. Dechrau y ddawel felly yn y hanesydd yma. Yn adnod 3, i ni'n darllen ydyn ni. Oedd llawer yn syni wrth rando. O ble cafodd hwn y pethau hyn. A beth yw ddoeth i neb? Y roed i hwn. A'r fath weithredoedd nerthol sy'n cael ei gwneud trwy ddef. So mae'r ymateb ar y dechrau yn bositif. Maen nhw'n edrych yn fe, a maen nhw'n meddwl, boes, pwy yw hwn? Boes, mae wedi gwneud pethau rhyfeddol. Y boi lleol yma, oedd y byw lan y stryd, oedd yn gwneud y gwaith cod yna. Fyna, Mab Mair, wff. A maen nhw'n dweud, mae'n ddoeth. Mae'n ddoeth. A maen nhw'n credu fod hi'n gallu gwneud pethau angredadwy. Maen nhw wedi clywed fod hi'n gallu gwneud pethau angredadwy. Ond yn y bôn, dyw'r syndod ddim cymaint yn beth oedd e'n i ddysgu, ond y ffaith pwy oedd e, rili, a pwy hawl oedd gyda fi i fod yn gwneud y fath bethau angredadwy, y fath weithredoedd nerthol, i siarad fel oedd e. Sut oedd y boi lleol hwn, oedd yn byw lawr y stryd, yn gallu gwneud hyn, y dweud hyn. Ac o'n nhw'n just methu dod i ben y peth. Oedd y peth ddim yn bosibl, oedd y peth ddim yn iawn, bod y Iesu hwn o fyna yn gwneud y pethau hyn a dweud y pethau yma. O'i blaen nhw. Ac o gynyniad, beth sy'n digwydd? Maen nhw'n dechrau'n bositif, ond mae pobl yn aml iawn gyda arglwydd Iesu yn dechrau'n bositif, ond mae'n troi yn elyniaeth. A mae'n elyniaeth gynyddol. Chi'n gallu gweld y peth yn mynd o ddrwg i wath yn y stori yma. Mae syndod yn troi i rhywbeth arall. Rhywbeth
llawer mwy cas. Chi'n gallu darllen y peth, chi'n gallu gweld y peth fel o Gerrit wedi darllen. Mae'r peth yn mynd yn dramgwydd iddyn nhw. Ond roedd ef yn peri tramgwydd iddynt, adnod 3. Bible.net yn cyfieithu peth fel hyn. Roedd nhw wedi cymryd yn ei erbyn. Mae'r gair yn Groeg, os triau ynganu'r peth, scandalise o mai, ac a fi'n cywiro wedyn siwr fod, yn golygu, fel ych chi'n gallu clywed y peth, scandal. Scandal oedd yn. Oedd yn scandal. Bod e'n siarad fel yna. Tramgwydd, offence. Ond nhw'n cael ei, oedd y ffaith bod nhw'n siarad fel yna, a ni scandaliser nhw, os oes yna fath fel. Oedd nhw'n just yn methu cymryd y beth o gwbl. Mae'r gair yma just yn meddwl mwy na just pidio gwerthfawrogi Iesu. Ni'n cael lot o hwnna, ydyn ni, bod pobl yn pidio gwerthfawrogi Iesu. Ond mae'r gair yn meddwl bod nhw yn ei wadu fe ac yn ei wrthod e. Ac mae Iesu yn achosi tramgwydd. A mae Iesu fod i achosi tramgwydd. A mae Iesu fod i achosi tramgwydd i bobl heno. Ac ychydig iawn, fel wedw Geraint, yn ei weddi, ychydig iawn o beri tramgwydd sy'n digwydd yn pregethu Cymru Heddi yn anffodus. Bod Iesu sy'n cael ei pregethu, ddim yn Iesu sy'n achosi tramgwydd, sy'n achosi scandal i bobl, fel bod nhw'n methu i dderbyn e, fel maen nhw. A ni'n cofio, ydyn ni, yn Cyntaf Corinthiaid, yn 4:1, fod y groes. Beth yw'r groes? Yn ffolineb. Mae'n ffolineb o bobl ar lwybr colledigaeth. Mae Iesu yn yr efengyl, mae'r groes yn scandal. Mae'n achosi tramgwydd. A byddwn ni hefyd yn achosi tramgwydd i bobl yn y gymuned ac yn y gymdeithas, wrth bod ni'n cyflwyno yr efengyl iddyn nhw. Ac dyn ddim eisiau derbyn hi, a dyn ddim eisiau chredu ddi. A mae Iesu yn cymryd y gwrthod hwn wedyn, y gwrthodiad yma i gymryd i weinidogaeth o ddifri, ac mae e'n defnyddio dihareb, os sylwech chi. Dihareb sy'n eitha cyffredin, mae ar Dafod leferau Sawlin erbyn hyn. Nid yw proffwyd heb yn rhydydd, ond yn ei fro ei hun, ac ymlith ei Geraint, ac yn ei gatre, sy'n neges wych i rhywun yn bregethu yn ei eglwys ei hun. Ond sylwch ar y gairau, sylwch. Nid yw proffwyd heb yn rhydydd, sef bod proffwyd i fod i gael ei anrhydeddu. Mae proffwyd i fod i gael yn rhydydd. Mae rhywun sy'n dod â gair Duw at bobl i fod i gael ei barchu, a'i anrhydeddu, a'i dderbyn. Mae proffwyd yn cael ei barchu ym mhob man. Dyna beth yw'r ystyr, ond yn y dre, lle cafodd ei fagu gan ei bobl ei hun a'i deulu ei hun. So mae'r bobl yn dod yn rhan o'r eleniaeth gynyddol ac yn uno gyda rhai oedd yn ei wrthod. Dyma Iesu yn dod i'w gynefyd hun, fel ni'n darllen a clywed a ddechrau Ioan, ond ni dderbyniodd i bobl ei hun ohono. Ac mae'r gwrthod hwnnw mor gyffredin heddi yn ein cymdeithas ni. Ond mae'n bwysig sylwi ar y ddihareb, beth mae'n dweud bod proffwyd i gael ei barchu. Wel, wedys i, mae proffwyd yn dod â gair Duw, oedd y proffwydi yn dod â gair Duw i bobl Israel, os gwrs, o'n nhw'n cael ei gwrthod yn aml iawn. Ac mae hyn yn thema sy'n redeg drwy'r ysgrythyr i gyd. Mae yna hanesyn diddorol yn ail Chronicle 20, ac adnod 20, os fi'n cofio'n iawn, gyda pobl Juda yn dilyn Jehoshaphat. Falle bod chi'n cofio y stori yma. Oedd yna gafalafen, oedd yna lwyddiant milwrol yn digwydd yn sgil hyn, gyda Jehoshaphat, gyda'r Ammoniaid, a'r Moabiaid, yn dechrau ymosod ar drigolyn mynydd Seir, ac oedd yna gyflafan yn dilyn. Ond dyma beth mae Jehoshaphat
yn dweud. A dyna beth sy'n cael ei gofnodi yn ail Chronicle 20. Yn gynnar y bore wedyn, dyma nhw'n Bible.net yw hyn, gyda llaw, fel byddwch chi'n sylwi. Yn gynnar y bore wedyn, dyma nhw'n marcio allan i gyfeiriad anialwch Tekoa. Pan oedden nhw ar fin gadael, dyma Jehoshaphat yn sefyll a dweud, grandewch arna i bobl Juda, a chi sy'n byw yn Jerusalem. Os gnewch chi drystio, Bible.net, os gnewch chi drystio'r arglwydd eich Duw, byddwch yn iawn. Credwch, mae Jehoshaphat yn gwaed wrth y bobl, beth ddywedodd ei broffwydi, a byddwch yn llwyddo. Gair i ni heddi, a byddwch yn llwyddo. I ni gredu beth mae gair Duw a beth mae gweision gair Duw yn ei ddweud, a byddwn ni'n llwyddo. Byddwch yn llwyddo. Ac maen nhw wedi llwyddo yn rhyfeddol. Yn rhyfeddol. Chi'n cofio y stori, oedd cymryd na sbail oedd y ffili dod i ben o fe. Ond wrth gwrs, doedd hi ddim fel hynny nag oedd hi. Bob tro. A beth ni'n darllen nes ymlaen, beth ni'n darllen Matthew 23, adnod 37. Ni'n darllen un o efallai pethau mwy o trist, mwy o didynol, sy'n peril los ni wrth ddarllen y geiriau. Jerusalem, Jerusalem. Tydi sy'n lladd y proffwydi ac yn llybyddio'r rhai yn fonwyd atat. Mae'r Iesu'n dweud wrth y ddinas yna. Mor aml y dymunais gasglu dy blant yn hyd. Mor aml, mor aml. Oedd Iesu mor aml wedi dymuno casglu plant Jerusalem yn hyd. Fel y mae iar yn casglu ei chywirion dan ei adenydd, ond gwrthod am naethoch. Gairiau trawiadol, gairiau trist, gairiau tyngedfanol, gairiau disastrous mae'n gwirionedd yn nhw. Ac i fynd nôl at y ddihareb yma, dwi'n bod yn treulio tipyn o amser gyda'r ddihareb, a madrodd tebyg, mae'n debyg, yw, fel fyddwch chi'n gallu gweithio allan, yw familiarity breeds contempt. Familiarity breeds contempt. Hynny yw, ond nhw'n gyfarwydd gyda fe. Nag nhw. Ond nhw'n gyfarwydd gyda Iesu. Ond nhw wedi gael tyfilan. Oedd wedi bod gyda nhw am gymaint o amser. Yn trin y cod na fyna. A'n gwaithdi. Ac mae'r cyfarwydd hwnnw yn troi yn orthodiad, yn gwrthod, yn gwadu, yn diffyg credu, yn lle troi yn ffydd. Wedi trial cyfeithi familiarity breeds contempt. Mae'r cyfarwydd yn magu dirmig. Mae'n debyg rhywbeth fel yna, nenyn dirmig. Os ydych chi'n gyfarwydd rhywbeth, falle bod chi'n dechrau troi yn ddirbygus. Ond nhw'n gyfarwydd y ge ar un lefel a Iesu, a lefel ddynol. Ond yn lle bod hynny yn arwain at ffydd, mae'n arwain at i wrthod e, at angrydiniaeth. A maen nhw'n methu yn llwyr i ddeall pwy oedd Iesu. A sut dylen nhw i dderbyn. Mae Warren Wiersbe, yn un o'i esboniadau, yn nodi hyn, a mae'n nodi sylw gan y pregethwr Americanaidd Philip Brooks yn dim yn ganrif diwetha, ganrif cyn hynny, yn y bedwaredd ganrif y 15. Ac dyma beth oedd Philip Brooks wedi gweud am digwyddiad hwn. Mae'r cyfarwydd, mae'n gweud, yn enyn dirmig, ond dim ond gyda phethau dirmygus, neu ymlith pobl ddirmygus. Wel, beth mae'n gweud? Ar y bobl oedd y bai. Oedd y dirmig, oedd yn deillio o'r bod yn gyfarwydd, yn dangos sydd bobl o'n nhw. Bod nhw'n gallu dirmygu yr arglwydd Iesu. Pobl ddirmygus. Pobl oedd ddim eisiau gwybod. Ac yn un, pob un ohono ni heno, yn un gyfarwydd iawn a Iesu ydyn ni. Ni'n gyfarwydd iawn â straeon hyn. Ni'n gyfarwydd iawn ar Efengylau. Ni'n gyfarwydd iawn a darllen amdano fe, clywed amdano fe bob wythnos, dwywaith o DCL yn yr wythnos hefyd. Pwy fath o ymateb mae hwn yn enyn
yn om ni? Pwy fath ymateb? Y ffaith bod ni mor gyfarwydd Iesu. Beth sy'n dilyn hynny? Beth sy'n bod yn gyfarwydd? A bod yn gyfarwydd, beth mae hwnna'n ysgogi yn ein cylon i ni, yn ein hynwyd i ni. Gwrthodiad afresybol. Mae hon yn stori ddifrifol a thrist, ond dwi. Ac yn ni'n gwybod bod yna canlyniadau pwysig a difrifol iawn yn dilyn gwrthod Iesu. Os ni'n gwrthod Iesu, mae yna canlyniadau difrifol iawn. Sut o'n nhw'n gallu ymateb fel hynny? Sut oedd y bobl yna wedi clywed am y gwerthoedd nerthol yn gallu cydnabod bod e'n ddoeth? Sut o'n nhw yn gallu ei wrthod e? Sut o'n nhw'n gallu methu gwerthrogi pwy oedd Iesu? Achos, fel oedd wedi nodi, bod nhw'n sailio i barn a sail rhy fach, rhy gil, rhy gyfyngedig a chydig o wybodaeth. Ychydig o ffeithiau o gatre a'i deulu, ffordd ddiffygol iawn o farnu'r Iesu. A mae'n thema gyffredin, trwy'r Efengylau. Thema gyfoes, thema gyfamserol. Pobl jyst ddim yn gweld, nag nhw. Pobl jyst ddim yn deall. Hyd yn oed y disgyblion am spel hir, just ddim yn deall, just don't get it. Just ddim yn gallu gweld. Ddim yn gallu gweld pwy yw e. Ddim yn just yn gallu gafel yn pwy yw'r Iesu. Methu deall. Taw fe yw mab Duw. Ond hefyd yn ddiw ac yn ddyn. Methu gwerthrogi weinidogaeth. A pwy ni'n gallu rhoi yn y categori yna? Bobl oedd just yn methu gweld y beth. Ewch drwy'r Efengylau. A chi'n gallu gweld sawl un. Chi'n gallu rhoi yn y categori nhw. Pobl grefyddol yn arbennig. Pobl grefyddol yw rai penna sy'n methu deall, methu gweld pwy oedd Iesu. Yn ddyn ac yn ddiw. A pwy sy'n gweld i? Pwy sy'n ei gweld i? Pwy sy'n gafel yn y gwirionedd? Pwy sy'n deall pwy yw Iesu? A pwy yw nhw? Maen nhw yn y benod diwetha. Maen nhw fyna, os ni'n darllen, mae'r 5. A rai yng Nghennes. Pwy sy'n deall pwy yw Iesu? A rai sy'n teimlo i hangen nhw. A rai methedig. A rai clwyfedig. A rai sy'n cydnabod i pechod nhw. Sy'n teimlo baich pechod. Sy'n sal. A sy'n angen meddyg. A rai na sy'n ei gweld i. Chi'n gallu gweld yn y benod diwetha, merch Jainas. A sefyllfa honno. Ny'r fenyw nath cyffwrdd i Iesu oherwydd i gwaed lif. Nhw sy'n deall a sy'n gweld i. Achos maen nhw'n teimlo'r angen. Pwy sydd ddim yn gweld i yw bobl sydd ddim yn teimlo'r angen am Iesu. Sy'n teimlo'n iawn, sy'n un fodlon. Sy'n jyst yn gallu cerdded bant. Ac yn ni yn goffa gweld ein hangen. Yn ni'n goffa teimlo'r angen am yr arglwydd Iesu. Oherwydd bod ein pechod yn jyst yn pwyso drwm arno ni. So, mae'n iawn i ofyn y cwestiwn heno yn dwi. A ba sail i ni'n barnu'r Iesu? A ba sail i ni wedi sefydlu a'n ymateb ni i Iesu Grist? A ba sail ni wedi gwneud e? A ba sail ydyn ni rhy gyfarwydd? A ni wedi clywed pethau tro o tro, a ni wedi mynd yn ei fater oherwydd hynny. Oherwydd ni wedi cael ychydig o ffeithiau, ni wedi edrych ar y ffeithiau yna, a ni ddim yn fod yn derbyn, a darlun cyflawn, a darlun iawn, sy'n cael ei brigethu fyny, sy'n cael ei esbonio fyny, drwy'r gael o wythnos i wythnos. Oedd y bobl chi'n weld ddim yn gallu derbyn bod Duw wedi dod yn y cnawd, ond ddim yn gallu derbyn hyn. Bod hi wedi dod fel un ohonyn nhw, yn byw yn yr un lle â nhw, a gwneud yr un pethau â nhw. A mae hwnna'n fain prawf allweddol i ni gyd. Mae hwnna'n fain prawf creiddiol i ni gyd. Mae o'n herio ni, yn ei lythyr cyntaf yn y 4 benod, adnod 2. Dyma sut yr ydych yn adnabod ysbryd Duw. Pob ysbryd sy'n cyfesu bod Iesu Grist
wedi dod yn y cnawd o Dduw y Mai. Pob ysbryd sy'n cyffesu bod Iesu Grist wedi dod yn y cnawd o Dduw y Mai. Ac o'n nhw ddim. O'n nhw ddim. O'n nhw ddim yn gallu derbyn hynny. O'n nhw ddim yn gallu credu hynny. O'n nhw ddim yn gallu cyflaidio y syniad yna bod mab Duw ei hun yn ei plith. Iesu Emmanuel. A mae syniad i lawer o bobl fel o Iesu fel mab Duw fel gwas, Iesu mab Duw fel gwas yn wrthyn. Mae'n wrthyn iddyn nhw. Bod Duw wedi dod yn rhy agos. Mae Duw wedi dod yn rhy agos, maen nhw'n gweud. Mae'n rhy agos ato ni. Mae wedi dod yn ein plithi. Ni, bobl bechod erys, mae Duw wedi dod ato ni. A dyw pobl ddim yn gallu derbyn y peth. Achos, yn aml iawn, mae pobl am gael unrhyw beth, ond beth mae Duw yn ei roi i ni. Unrhyw beth mae pobl, ond beth mae Duw yn ei roi. So, mae yna wrthod terfynol gan y bobl. Ac yn bosib bod hynny wedi digwydd i rywun fan hyn. Bod chi wedi mynd drwy y camau hyn, bod chi wedi dechrau yn y ddawel, chi'n hoffi y pethau, chi wedi clywed, hoffi pethau, o chi wedi dysgu am yr arglwydd Iesu, efallai chi wedi dechrau fyna, mae hwnna'n swnio'n dda, mae hwnna'n eitha deniadol, mi'n hoffi beth fi'n clywed, beth fi'n weld, beth fi wedi cael yn ddysgu. Chi'n hoffi hwnna, chi'n twymo tu at y fe. A wedyn chi'n dechrau meddwl, a mae yna elyniaeth gynyddol yn digwydd. Mae'n digwydd yn raddol. A mae'n cynyddu, a mae'n cynyddu, a mae'n cynyddu. Nes bod e'n troi yn wrthodiad terfynol. Ond mae drws trygaredd heb i gau. Mae drws trygaredd heb i gau. Mae'n obaith o hyd. Mae'n gyfle o hyd i ddod i dderbyn yr Iesu yma. Ond efallai bod chi yn y cyflwr heno, bod gyda chi y dealltwriaeth rannol yma. Falle bod chi ddim yn alienaethus, jyst bod pethau ddim yn tycio. Ddim yn hoffi'r bit na, wi ddim yn hoffi'r stori na, wi ddim yn hoffi'r ahoniad na, neu y dywediad na, beth o Iesu'n gwaed fyna, a siwt oedd Iesu'n ymateb y bobl. Chi ddim eisiau derbyn hwnna. A falle bod eich dealltwriaeth yn jyst yn rhannol ar hyn o bryd fel oedd gyda pobl Nazareth ar y pryd. Chi wedi sylwi bod gwleidyddion, yn enwedig y bobl sy'n gwneud penderfyniad i polisi yn lŷn rhaid i ni mynd i allu cael ein rhyddhau os ni wedi cael Covid ar ôl 7 diwrnod, 10 diwrnod, 4 diwrnod, 10, 5 diwrnod, 3 diwrnod, awr. Beth bynnag maen nhw'n gwneud, neu ydyn nhw'n mynd i gau siopau. Ydyn ni'n gyd yn goffi gwisgo masgau yn beth. Ydyn ni'n goffi wneud hyn y llall. Clybiau nos, maen nhw wedi cael theatre, falle bod nhw'n cael, beth bynnag maen nhw'n cael. Y bobl sy'n gwneud y penderfyniadau yma, maen nhw'n disgwyl ar y data. Maen nhw'n cael data. Mae'r gwyddonwyr yn cyflwyno data. A dyma beth mae'r gwleidyddion yn ei dweud. Wedi falle bod yna bwysau economaidd yn nhw, yna bwysau gwleidyddol yn nhw, yna bwysau eraill yn nhw, a maen nhw'n goffi trial cyfynau i penderfyniad sy'n falle y gros i falle maen nhw wedi glywed, neu beth maen nhw pobl wedi dweud yn nhw, bosib. A beth maen nhw'n gweud? Allai ddim gweld hynny yn y data. Allai i ddim gweld hynny yn y data. A dyna beth mae pobl yn gweud am yr efengyl, am Iesu Grist. Bod nhw'n ffili gweld e. Bod nhw'n ffili gweld e. Dyn nhw'n gallu gweld fod nhw'n fab i Dduw ac yn ddyn. Ac yn un oedd benderfynol mynd i'r groes na i achub pechaduriaid, i farw ar y groes dros pechaduriaid, er mwyn i ni cael mynd ato fe. Dyn nhw'n gallu gweld e yn y data, yn y stori. Maen nhw'n gweld rhywbeth arall, maen nhw'n gweld droi y peth. Maen nhw'n troi e wedi bennu yn ei hunain. Dyna beth mae'n sy'n digwydd. Er mwyn cyfiawnhau y ffaith bod nhw'n gwrthod gwirionedd, bod nhw'n gwrthod y gwirionedd. Mab Duw ei hunain, Iesu ei hunain, mae'r gwrthod Iesu. Falle bod ni fel yna. Dewis y dethol. Ni pigo rhoi bethau cherry picking. Rhoi bethau ni hoffi, rhoi bethau ni ddim.
Ond mae'r gair fan hyn yn wirionedd, a mae'n sôn am Iesu Grist fel ag y mae. Ond efallai bod chi mor gyfarwydd fel oedd pobl Nazareth yn gyfarwydd, fel bod chi wedi diflasu. Chi yn totally bod clywed y peth yma. Chi wedi hen ddiflasu. O, dim hwn to. Dim y stori yma to. Dim yr efengil hyn am bechod ac am achubiaeth. A chi wedi colli diddordeb. Chi wedi colli diddordeb. Ni'n siŵr rai a Nazareth erbyn y diwedd, ond nhw wedi penderfynu gadael y synagog efallai gynnar. Achos ond nhw wedi colli diddordeb. Ni wedi clywed ni. Ni ddim eisiau clywed ni. Falle bod chi fel yna. Falle bod rhywun fan hyn heno wedi clywed hi'n droian a droian, a dwi ddim yn dweud dim byd. Ni'n gweddio bod yr ysbryd glân yn agor yn llygyn ni'n agor llygyn chi, i weld y gwirionedd yma. Bod chi ddim yn diflasu, achos mae hon yn stori gyffroes. Mae hon yn stori anhygoel. Mae hon yn stori angredadwy sydd dylai fod yn cyffroi ni gyd. Dylai ni fod yn cael yn cyffroi hyn. Neu efallai bod chi'n dymuno bod Iesu'n rhywbeth arall. Rhywun arall. Rhywbeth sy'n siwto chi. Bod chi eisiau mold o Iesu. I'ch dibynnu yn eich hunain. I'ch ffol chi o feddwl. A mae'n digwydd. Mae'n digwydd i ni sy'n mynd mas i brigethu mewn cymryd y lefydd, ni'n clywed hynny. Bod pobl eisiau just mold o Iesu. Dyn nhw'n fod yn derbyn y gair yma. Dyn nhw'n fod yn derbyn datgeliad Duw hun. A maen nhw'n ei wrthod. Os ych chi'n teimlo fel yna, mae yna dal gobaith fel wedys i. Ond ar hyn o bryd chi fel pobl yn Nazareth yn gwrthod Iesu. Ac yn ei gweld, fel wedodd Geraint yn ei weddi, bod Iesu yn syni at angrediniaeth y bobl. Mae'n syni at angrediniaeth y bobl. Ac ydy'n mynd rhy bell i fel bod Iesu yn syni at angrediniaeth di heno. Ydy'n mynd rhy bell? Bosib. Mae Iesu yn syni at angrediniaeth. Mab Duw, goruchaf, holl alluog. Mae jyst y ffrawd yn gyda. Mae'n jyst yn stagro rhywun bod Iesu yn syni at ei angrediniaeth. Ond cyn gorffen, wedi mynd drwy'r camau falle bod y bobl wedi mynd trwyddyn nhw. Mae'n yw'n bod nhw'n dechrau a ddywol, gynlyniaeth gynyddol, wedyn gwrthodiad afrys ymol, yn y man ni ac yn man yr efengil fi'n credu. Ond mae'n werth oedi. Oedi ychydig. A jyst ystyried yr arglwydd Iesu yma. A gwiredw'r rhyfeddol yma. Jyst ystyried. Os mae diwedd y stori i fi yn jyst yn rhyfeddol, fi'n jyst yn syni at fe. A byddwn ni ddim wedi sgrennu diwedd hynny nes fel yna. Byddwn ni ddim. Sy'n ni'n mynd at iddi, yna pam i ni'n ymyfrydu yn ysgrythau. Os yn aml iawn mae ysgrythau yn real, wel mae'r ysgrythau bob amser yn real. Yna, aml iawn mae'r ysgrythau yn mynd at i gyfeiriad, neu byddai ti ddim wedi meddwl mynd. Achos gael Duw yma. Ond mae fel Duw ti hwnt i'n ffilm ni. Ti hwnt. Mae adnod 5. Adnod 5. Yn glir, mae'n syml, ond mae'n codi cymaint o gwestiynau. Dyma beth mae'n gwaed. Mae ar y sgrin, ac ni allai wneud i nhw wyrth yno. Ond rhoi i ddwylo ar ychydig gleifion, a byddwn ni wrth yn bod sa hwn yn digwydd yn cwmpas ni byddwn ni. Ond rhoi i ddwylo ar ychydig gleifion a'i achau. A mi siŵr. Nes bod ni gyda'r Iesu yn tragwyddoldeb. Falle prynu, falle newn ni ddeall hyn yn iawn. Os mae'n anodd deall y peth yn dwe. A ni'n edrych ar y peth a ni'n just beth yw'n ymateb ni. Rhyfeddu ag addoli. Rhyfeddu ac addoli. Os byddwn
Byddwn ni'n disgwyl rhywbeth arall. Byddwn ni'n disgwyl i Iesu, gyda'r elunydd yna, a bobl ni wrthod e, yn cyflawni gwerthiau. A ni plith nhw. Byddwn ni. Ond dyw e ddim. Dyw e ddim. In Saesneg, mae'n gweud hyn, yes, fi yn gweud hyn, and he could do no mighty work there, except he laid his hands on a few sick people, a diolch am hynny, a healed them. A rai anghenus, o'n i'n sôn amdanyn nhw, gynne. Sut galle, mab diw, holl y lliog, gael ei gyfyngu, gael ei rwymo, gael ei ffrwydro, gan angrydiniaeth y bobl. Chi wedi darllen, wel, cerwch chi a darllen y benod flaenorol, a'r gwerthiau ryfeddol. Cerwch chi ymlaen i weld beth mae'n wneud. A fan hyn, yn Nazareth, dwi ddim yn gwneud gwerthiau. Dwi'n cyflawni gwerthiau. Beth sydd gyda ni fan hyn de? Beth sydd gyda ni fan hyn? Anallu Iesu? Sy'n allan fod? Sy'n sôn bod beth wedi newid? Beth sy'n digwydd fan hyn? Sut ni'n mynd i ystyried y peth? Sut ni'n mynd i esbonio peth? Mae pwysau ar bregethwyr y trial esbonio pethau. Wy'n cyfadde. Wy'n cyfadde, fi'n ffili esbonio peth. Fi ddim esbonio peth. Mae'n esboniadau, wy'n siŵr bod gan bobl eraill fan hyn yn y gynulleidfa esboniadau anrydeddus teilwng, ond doi ddim. Mae esbonwyr, a wedi darllen sawl un, wedi trial mynd i'r afel y hyn. A maen nhw'n tynnu salw tal peth, fel chi'n disgwyl. Chi'n prynu un esboniad, maen nhw'n esbonio y peth mewn un ffordd. Chi'n prynu un arall, a maen nhw'n esboniad arall. Achos maen nhw'n stryglen. Maen nhw'n rhyfeddu, maen nhw'n mynd i'r afel y peth. Maen nhw'n sôn am bethau fel amgylchiadau anffafriol, fel ni'n gweld, a angrydiniaeth ddofn wedi greiddio yn y bobl. Dyndod yr Iesu. Hynny yw, mae'n anodd pan ych chi'n mynd drwy'r Efengylau, yn pryd ni'n gweld dyndod Iesu neu ddwdod yr Iesu. Mae'n anodd bob tro i wahaniaethu weithiau. Mae rai yn sôn am ffaith bod i allu anfaidrol heb gyfyngder, fel ni'n gwybod, mewn cymundeb a Duw. Ond weithiau, fel ni'n gwybod, mae'n cael ei gyfyngu. A ni ddefnydd, wrth bod yn arfer y weinidogeth, mae'n cael ei gyfyngu. Dyn ni ddim yn gweld holl allu anfaidrol Iesu bob tro yn ei weinidogeth. So maen nhw'n sôn am hwnna. Maen nhw'n sôn, os ydych chi'n sylwi wedyn, nes ymlaen yn y benod yma, yn y ffaith bod e'n pwysleisio gwrthod a chredu. Mae yna wrthod a chredu bob tro, fel nes ymlaen pan mae Iesu yn anfon allan y 12. Mae'n dilyn syth bin. So mae Marc yn gosod yr olygfa ar gyfer hynny. Mae'n gwaed, mae Iesu fyna yn cael ei wrthod. Mae'n gwrthod credu. A dyna beth gewch chi pan ewch chi allan. Dyna beth gewn ni pan ewn ni allan. A maen nhw'n sôn am dyfnder angrydiniaeth pobl. A chyfeirio, maen nhw at y darn cyfatebol ym Matthew 13:58. A dyma beth mae Matthew yn ddweud. A mae roi sbyn, mae roi esboniad bach o wahanol ar y peth. Dyma beth mae Matthew yn ei ddweud am yr un hanesyn, a gwneud lawer wyrthiau yno o achos i angrydiniaeth. Hynny yw, nath Iesu, Bible.net, ddim llawer o wyrthiau yno am ei bod nhw ddim yn credu. Na beth. A mae yna drafodaeth o gwmpas ystyr a gair Groeg hefyd. Hynny yw, oedd Iesu wedi paidio dewis gwneud gwerthiau. Oedd wedi paidio dewis gwneud gwerthiau. Ond i fi, a ges i afel ar esboniad gan rhywun ysgrifennu spel yn ôl yn Christianity Today. Ac oedd hyn wedi apelio at fi. Wrth bod fi'n gorffen heno nawr. Apelio at fi achos mae'n troi yng ngolygon unwaith eto at Iesu ar ganol y bobl na yn Nazareth. A mae'n peri fi to sefyll yn ôl. Waw.
A diolch amdano fe. Ond beth mae yr awdur yma yn dweud, Jeff Peabody, sy'n weinidog rhywle, ffili cofio ble. Dwi'n mynd i sgwennu fi lawr, so ffili cofio rhywle yn un o'r daleithiau rhywle. Dyma beth mae'n gweud. Meddyliwch am funud am bobl Nazareth, mae'n gweud. Ond oedd ddim yn gallu credu yn Iesu fel mab Duw. Oedd y syniad i fod yn arbennig, fel ni wedi gweld, yn peri tramgwydd. Oedd e ddim yn siwtio'r ffordd o'n nhw'n gweld y byd. A wedyn mae'n mynd yn fwy cyfoes. A pam dyle fe? Pam dyle fe? Falle bod chi'n gallu cyn ymdeimlo gyda pobl Nazareth enw. Mae gan bobl bwysig arian. Celebs. Mae gyda nhw CVs anhygoel. Mae gyda nhw gysylltiad ag unigolion dylanwadol. Na'r bobl bwysig, na'r bobl dylech chi fod yn cymryd sylw ohonyn nhw, na'r bobl yn aml iawn i ni cymryd sylw ohonyn nhw. Yn aml iawn, yn rhy aml. Ond pwy oedd Iesu? Pwy oedd Iesu? Ond boi lleol, gyda hanes ansicr, a sgiliau gwaith artisan penodol. Yn ddynol, oedd ddim yn haeddu sylw arbennig. Oedd ddim, pan oedd yn ysgol enwau. A ni'n gwybod hyn, ydyn ni. As ni'n cofio gairau y proffwyd Esaia. Nid oedd na ffryd na tegwch iddo fe, na harddwch i'w hoffi wrth i ni weld. Roedd wedi ddirmygu a'i wrthod gan eraill, yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd a dolir. Roedden ni fel pen cuddio yn wynebau oddi wrtho, yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu. Ac yn wyneb, yr angrediniaeth a'r elyniaeth lem yma, dewisodd Iesu beidio a gwneud gwerthu. Dewisodd Iesu beidio a gwneud gwerthu. Ac yn wyneb yn angrediniaeth ni, mae Iesu'n gwrthod plygu i'n dewis ni, bod ni eisiau Iesu wneud hwn, a bod ni eisiau Iesu wneud y llall. Mae'n gwrthod plygu i'r peth yna. A mae Peabody yn mynd mlaen. A wi gyda fe, fan hyn, wi gyda fe, rhaid cyfalu. Mae'n gwaed, gwrandewch. Pe bawn ni yn sgidiau Iesu, meddwl Peabody, byddwn ni wedi mynd yn ffordd. Gan mod i am ennill, derbyniad a chymrydwyaeth pawb. Proud pleaser. Fi'n proud pleaser, mae pawb yn proud pleaser. Mae pawb yn cael ei danewadu gan y mater bobl eraill. A Peabody yn gwaed yn naturiol, yn dyn nhw weinidog ar y fengel, gwaed hyn. Bydde fe wedi mynd yn ffordd arall. Byddwn ni wedi meddwl, waw, dyma gyfle i ennill pawb drosodd. Rhaid i fi roi beth maen nhw'n eisiau. Beth maen nhw eisiau. Byddai'n, na beth na fi. Maen nhw'n gofyn am arwydd, maen nhw'n gofyn y werth. Byddwn ni'n neud e. Fyna, yn y fan lle. Os na ydyn nhw'n credu nawr, os nhw'n gwrthod i, na fi rhywbeth rhyfeddol. A bydda hwnna yn ei hargohyddi nhw. Unwaith ag yn byth, taw fi yw mab Duw. A mae Jeff Peabody yn mynd ymlaen i waed hyn. Diolch i Dduw. Diolch i Dduw bod Iesu ddim yn rhannu fy ansicrwydd. Diolch i Dduw bod Iesu ddim fel fi. A siŵr o fod fel chi. O pobl wastad yn gofyn am arwydd, rhyw dystiolaeth o'i honiadau. Ac oedd e'n golygu nerth mewnol. Nerth mewnol i beidio a gweithredu fel hynny. Yn wyneb angrediniaeth a gallu ganddo, a mae'n ymateb. Mae'n ymateb. Waw. A mae'n golygu rhywbeth rhyfeddol, rhywbeth gorwch naturiol, rhywbeth sydd ddim gyda ni. A mae'n gwaed hyn. A daeth y nerth yna o fod wedi wreiddio yng nghariad ag am y frydwch i dad. Beth oedd yn gyrru Iesu? A ffaith bod i dad yn ymyfrydi ynddo fe. Ffaith bod i dad yn bles gyda fe. A ffaith taw dyna oedd yn i yrru fe ymlaen. Dyna beth oedd yn cyfri. Dyna beth sy'n cyfri ni. Dyna beth sy'n cyfri ni. Mae'n y wers fan hyn, o ran yn hefyd gael i ni. A'n tymlo. Ni eisiau trial plesio pobl yn aml iawn.
Ni eisiau gwaed y pethau maen nhw eisiau clywed. Mae Iesu'n ymatol. Mae Iesu'n dangos dy fe yw mab Duw solfran. Does dim rhaid i fe. Does dim rhaid i fe. A na'r Iesu sy'n cael ei gyflwyno yn yr efengil hon, yn yr efengil yn y gair hwn. Dyna'r Iesu. A dyna'r Iesu mae rhaid i ni ddod ato fe. Nid yna'n tylerau ni, nid yna'n wybodaeth fach ni, ond ar ei dylerau fe. Ac an natgeliad Duw hun ohono fe, rhaid i ni ddod ato fe. Rhaid i ni fynd ato fe a treiddio i'r adnabyddiaeth honno o'r arglwydd Iesu. O ffocws Iesu yn llwyr ar fodloni i dad nefo. Le, eleni yn y flwyddyn newydd, mae'n ffocws ni. Ann Griffiths yn crynhoi'r peth fel mae'r ymynwyr yn aml iawn. Mae'n gweud hyn, o ymdreiddio i'r adnabyddiaeth o'r unig wir a bywiol Dduw. I'r fath raddau, a fo'n llafa i ddychmygion o bwrw. Mae gyda ni lot o ddychmygion, gyda ni lot o feddyliau. Gawn ni dreiddio. Os nag chi wedi dod fyna eto, os nag chi wedi dod i ffydd yn Iesu, i dod i nabod treiddio i'r adnabyddiaeth honno o'r unig wir a bywiol Dduw. Nes bod ni'n lladd o'r dychmygion yma, a lladd y pethau yma, ni'n mynd ar ei hôl nhw. Y pethau gwastraffus, afradlon, nonsens yma, ni'n mynd ar ei hôl nhw, a cytio yn y gwir Iesu, mwyn i enw. Amen. Ni'n canu i orffen, Emyn sy'n eto yn crisialu beth o'n i trio i ddweud, sef bod yr atebion ddim yn gyd gyda ni bob amser, ond bod ni'n sefyll nôl ac edrych ar ein Duw, ac edrych y mab Duw, ac edrych i Iesu, ac yn addoli. A diolch bod ni'n cael gweld y fath Iesu, y fath gaedwyd. Ni o'n paham fod gwrthrych mawr ynghylion yn rhoi ei fryd ar achub dan o'r rhyw, pan bu i'r bugail geisio yr afradlon i ni, i'w gyrchu adref, nôl i golan Duw. Diolch. Yn rhoi ei fryd ar
iddo ef sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio, gosod yn ddifau gorfyleus ger bronnau agoniant. Iddo ef, yr unig dduw a'n gwiredwr, trwy Iesu Grist yn harglwydd, y bydd y gogoniant, y mawr hydy, gallu y gawrdudod cyn yr oesoedd ac yn nawr a byth bythoedd. Amen. Trampoline.